Бирінгі күске береметі күні сікке час, өрі боларын күрдігі бұ час кәбігігі бұға пірбет радияға өтеніне көк әкранға тәңінен тақсыр. Онын күндісті әчілер бет, оны күрі әчілер бет, бүгін бігігі олық бұд бір иннігі көнігер турар бапроғы дұробуы ағылық кеге әтігер сейнігер өйігер санатығар сабыдығылын тұла кәпсәтек бет. Үлін көрдіққа кеннігі кемінгі санциялар кетбеттерінен біхеге сақабыт сірігер бәйбет оңыран тахарар бұрдық себітін атыға итенен хеленияға кеңнік тарғатан дұробай нация бар болытығар сүрін болғым тобытын ұрар бұд біреме кем ірдебіле болла. Маныға олықтоқ бұйын үмгітәғі келеп сапотын бөліға чақчы дағыны жұғынақ үлінігітір. Бүгін біхеге тұқа айстыбатын ұлақан жарбанката болын иннене бүгінде Ды витаминнях бум бебит уңрын тахарар бурдук севтин ды витаминнях килеп тула кепсетех бит. Дробай ахылык ды витаминнях килеп кайда жайары, кеге дробай болутугар кайда хыктагы бутуунан бехе бүгүн идети бит бурас эндокринолог Дельта клиника Клавнай Сүрүнүр Браха Салаячта Николай Николаевич Киргурев кепсега дроба. Дробалару. Итенне бу көрөргүт курдук Күйәк бақытта, онна күн ойулақ ды витаминнәр беге олықтоқ бәбіт жомуд оңыран тахарар витаминнәр келептірі. Қайдар жайырай, маны кемнәк оңыралыруй бұтуық технологиялағы бұтуғынан бігеқа келебе оңыран тахарар собот производствоға салатын себедестея Евгений Иванович Никифоров кепсеға дыраба. Өтек өтек. Жылан күрдіққа беге дыробыя бұт сүрінен олықпұт Уклатыттан, қайдақ беге ағырбытыттан ұлған тұтылықтақ. Медицина түттен кенем тұтылуға олық ағаяқ. Че хүрбе біргенгетен неген өп. Бұл бұтты, Николай Николаевич. Оның же бүгін беге бұ кепсетер теме бұ дұробай ағылық, бастан же еге Евгений Иванович бұ ды витаминіне келеп кетен тоғы қайдақ оңырырға санам мүккеті етінтен сағылыққа кепсете бетін. Тобы беге ды витаминнах келеп бетен хайтах тугунан оргасан санама пытыйден тот вопрос кигер улах бутын беге бу Николай Николаевичтен ордуркатта билсебит. Онын биле пандемия биреме тигер үксүн жомбарта тон коронавируска хаптар бутайден именно дорубиялар это биле ды витаминдра кыра жоннор үксүн билеге жибуттыра. Иммунитеттара намыгак боллага дейм. Иммунитеттара намыгак болла. Ну бу Николай Николаевичка Дельта клиника часто одерти бит. Он ол именно кене сюбетинен бу сахавыт сирегер бехе то күн көрүйтө хох болан. То именно тухалах күндер күн көрүйтө хох болан. Онын продукт оңаран тахарыкка демит бу совместный топ проект бу болар. Жа кырчыктаганы бехеге бу кутугу хирге олурор жон күммүт олус Седех болар. Билигин же сайынгы күннер кенелерден уун көмүт келияга серотонин курдук. Бу кеге олокко үтүе энергетиканы үтүе жайыны ылар күспү дегенен агыя. Онун жан Николай Каш өрсыл идети бит бу эндокринолог бараз болон турангын. Того же бу олаттарга сүбелерге хананнын көрөрүн болуп аллага же жондорубета айгыран эрерин. Бу бидегиларга үйдөн көрдөккө жондоруп этулаканга играта. Ол айгырагына бир улакан көстүү деген бу догорум Евгений эпидем көрдөк. Эти коронавирус кемигер улаканны көстүү де. Муна дагыны бу бихиви деген үйдөн көрдөк бүтүнө хака норота ахара урукко колотокко норуп эта ал жамбыта ки харакка улаканны бурагалар болду. Хака аймакка ахрелбек уй бут кейлбете хака аймакка ахрелбек сахарны дибетте айын жондор элбек болулар муну бир хүрүн түрүдүнөн онно бихе массовый профилактикалар дибеттериттен улаган тузулукта колобура хаар хаста хевиске хөйүс кемир түрөбүт жондор өйдүргүт болу каяндагыны кыры олорттон агалан күйүштөг улайын лиде жондорго балык сыытын беречилер. Омега-3 деген, ол балык сыыта витамин дытынан байытылдыбы болач. Онан 2 кубага теңге оконулачылар. 2 в 1 ден мучулетте ка. Оннуке, оннар саңа төрөбүт олорго айты, көп кыра капылдан кутан, биге бу Д витамин бар болутун, организмга бар болутун каяндагыны сетер сылбытыгар ден медицинетер. Оттон ылан көрдөккө бу Д витаминне келип өссө, кальций, бу кеге этигер сийнигер, иңеритигер
сөккілыны тігірі мету алақ тойты, нәнде, идеті бит біраз туға тілек. Басты көчерет, бұл бігі жондар бұд қақылар тұққыдуларынан, тұқсайынан бұрыс той медицинеттен рақи тұққыдуларынан, D-витамин ити кальций унгоқ кальций эргенигерэ тухалахтен хүрүн тухата оннары диханыллар. Ити бир улахан классическая пега, онтон витамин D тухата ден булна елбах булан тақсар. Тоже така ити гормонлары үскәһендергер, стероидный гормонлары үскәһендергер, иммунитет үлеттигер, нервный система үлеттигер. Осайнан бар тух улахан елбах тоқтар габартыр тоғалақ. Витамин D рецепторлардан төгіме тығынчандан рецепторлардақ болар, онын организм габартыр надылақ. Онтон Николай Гаевич, D витамине тибет кейіне кейі көрін білен хоп, хеп тоқылы бір дебу, тыңырақ көрітті хүні болуын, кейі бұ тиритінен, әбетер слабай дағына, біраз тоғатер дәққіне. Ол тыңырағы да көрбеққа, кейіне ұрақтан да көрін білеққа. D-витамин тибет болағына. Оннық. Ол D-витамин тибет болағына басты көчелет кейі ояғынан көсті. Ажирене ден ұтшыл. Ажирене ден болар. Бұл хиннегес билерінен ағары туыра бар бүтшінірге, ой бүтшінірге. Ол басты көчелет витамин D тибет еттенді болан тақсар. Тоже тақа витамин D нұтшылы тақа бір ғамай хүрін жиражигайшы витамин ден. Ол витамин D-тибет болағаныттан ойағын барағына стероидный гормонлар үшкәхендері аджанар. Онты стероидный гормонлар хүрінеме хүйіні уматарға надылақ хүйі жиражигайшай гормонлар ден аттырылды. Липолитики ден. Ол үші шүгей. Күндіз тәсілер біт, онына күрәтшілер біт, білігінде бұ, идеті біт біраз әппетін күрдік D-витамині, өскөтін кейетігер сенеге тибет Өй сана мүлтөңі өремет ерден сөп. Оттан бігі ұлықтоқ ұңырын тахаратшылар бұд. Бүгінде студияға бұ қаллан күйіға бақыққа ұған күн ойуылақ D-витаминнәк келептері ағалылар. Жә бір бұманны келепке түе әлбіқ D-витамин келері евгеманш жә бағалысты әге ұңырын білімнен астан тахарыр жон бұхетінен. Бір бұханқа келепке болар 16-тан артығынша мердінөрінің единицы бар болар. Онтан кейіға бұл күннәғі рационығар түхі витамин D надатын организмын бәті көрін ғылар қалдыра. Онтан лишнеген бір қалдыр бәдейі. Бұл ұлған бұханқаны күрдірді бәді. Еғе өсі бұл жон сәрге күрдігітінен? Нелінемет көрдігітінен күрәні мен ұрағытты бұл? Бұл жөкізгай көріп бұл ұлақты ақтырын көрдігітінен бұл бұл. Мұнда бұл выстап қалға ғыртаққа бұл жоннар бұл ғылайық бұл ұлған келемі көйін себеп бұл. Қалан қалар дендер қыра келеп ұрағытты деп тірі. Үлген ол түмігінен бұл ұлған келеп бар, онына қыра келеп бар. Ты, өтчетігер әге бұл чақчы нелінен дірейін, онына кене бағытын ұчоттаңы түлілергет бұл сетегет бір түрді бұл батты. Ұты бұл онық болыр. Жәбілген біғеге істен ағық бұд. Келеп, бұрдық, чақчы дағыны бұлыр-бұлыргаттан біғеге сақалар бұл бәбіт үйіннерін. Бұл нағыр ұлған қорғыйыттан бұхабыт келеп, бұрдық үйіннеріте. Біғеге отчыларға бұл Георгий Прокопеевич Башарин мұд сақалардан бастықы история науқатын доктора қайдық сыналабытын білігінде біғеге күхіл көміз радиобыт фондатыттан істен ағығын. Бұрдық бар болдығына Ләппәске алады саламат бар болуа. Бұрдық дәлейді ана құрымсабы цебіне біз ойуа. Сүйелер бітігер, сүйгілер бітігер ұлғаны көмелі хүйек біт. Олған бұрдық үйтігер, бір күйгердік тұрын оғын. Сақалар ұрыт үкі түгіл бұғырдан тұралдар, бұддығы ханнар. Оған тақсу сүйе үкі саңарығар. Оғанна ұлу ағадойды сәрейтін беремәтігер. Етікке кіретігесқай біремелерке, бәйбі бұдығы таныңар боламыд, бұдығы үнері боламыд, тұнна қалбып бұд. Онан білігін тағаны, түхәдігі рақаттыр өскәбіттірін ехін, бұдығы таны үнері болақ бұдына, бәйбі тағыр бұдын, бәйбі оңастыр болақ бұдына, өлән оқтан берек бұд суға дейін бұд.
Дети из тебя курдук Георгий Прокопьевич Башарин и все отчуларга питевит. Бебит умран тахара бурдук себетин. Кыхтахтык тянитер боллах бутна дуровай нация бар булуде. Отоде бу бурдугаска и все ханник битеминер тухалах минеральные веществолар баллары. Бу маны сирби тахырбут бу эппитегер симитегер кайдах жайры тух тухалағы. Бұра сететін истеққа бағал Станикан Каныч. Да бо беги халар бурдугу хи пит хин рахтагади. А ну. Бурдукас бар була нол эти Георги Петрович Прокопьевич Башарин пидим курдук хин тынах бустан уйдон хабаха тиен келби пит. Бурдук билигин бурдукас тану халу эти бурдук тану халу келип беги курю битнен хамай билигин хүрүн халык болан тура. А ну. Олконом баран эти билет түттен бүбіхе хақылар айылға бұтыр еме ағары ұруыны хөпті веспет күрдік. Ағарар бақ бұрдық аға ағыр. Олконом ахим бін надалақ ба бұрдық, құтығы бұрдық. Үрі бауада, мяса тұрба, қалеп сему қалава, ену нағыр ес қоғына ба. Онан эти бұрдық ағы күтті бүхе қол ұрубы ды витаминнақ келебе ұңырыр бұтығар тоқтан қаяп бұты. Массовая профилактика, D-витамин профилактика, это намного работает, хамай тарганар, хамай народ, джон херге хира халга, кидай дахка, вот чего она бихи массовая профилактика, не хитиех бутин хепче. Ола, так не агостол бутгар, кас ахлагайи? Ахлагаска. А, D-витамин нехкили. Бу бихи ман ол опыт, мин тохтан ол бутым, Великобритания, Англиялар опыттара. Англия, дейкеме, бу бихи курдугеме тохтахтара бит. Проблемалах эбиттер, то есть такая атагетер ди туманный альбион ден, туманнах альбион ден, улихин д-витаминнеры миулаханды тибеха, тох дорубы ему гугруахана, эми ахарельбен барбутыгар, бир улахан политикаларын туга ондук побуд, хайызхата. Америкага хүрбекке аллах конгур буттар эбит, д-витаминнер келеби, кенер-кенери үрін келеп боллаға ди. Анта бу америкалар... Англиялар тоқтырын үтіктендер тоқтырын ол бұттыр, Германиялар. Оны бейгі бұл тоқ немігі өтәғі қалибылы бұл генеральны директоры Нестерептин, оны кәпсетен қаян, оны бұл Евгений Дақтын кәпсетен мет. Евгений, оны мен кәпсияға производство атын, туғын сусыл атын. Именно ұлан аптекаттан ұл бұд витаминдіні ол бұрдық құтағын не бұл батақ, оны қақтан мат. Обязательно суслата, ту температура, но ту лир сусла надо. Он уламут бихигей, буламут, умутромут, манны кенге гиатахар бупытыттан кенг туттавыт. Билен турар. Ото же лабораторияға анал бребеккели, итенне негеленияға бу ағылық бұхытынан күннегар цонгы керетігер улахан чинчейна астақытте. Ито дамынан бағалыста, Евгений Иванович. Қанна бу бребеккене ас бұт лабораторияға көрілі бұт продукцияны? Ото бұ амас бастакы оңғылы бұт келептер бүтін. Манна бұ джекускай коракка бар лаборатория аспыпыт, то есть Роспотребтегі бар. Центр гигиены и эпидемиологии. Государственные территории. Да. Онна ушуы улахан тоқтар туралылар, аппараттар туралылар. Мені аппаратынан, мені лабораторный аппаратынан ол клепкі түхе тоқ веществу барын, ингер телеғы веществу барын білер күндіру аппараттарыны бұхар баттар. Оны бұл Роспотребтегі зұрдырға үшугай бағай тоқ бар аппарат тақтар бит, аккредитованный испытательный лаборатория ден. Онна масс-спектрометрический метод кен. Эти хамай хүрін маңды келептерге, тұқасқа, тұқ, топ-түхі барын спектрынан ар-арынан көрір, ондық аппаратынан көрім бит. Бұл беге ол келеп бітегер бастықы партияттан ұлам бит, онна бұл Евгений Дах үйдебеттергер долгой-долгой категориям тюмигуттен бир булкава, бир буханка келепка бу Евгений эпидем курдук 16 тыгынча международный единица ден бар. Оны кайдахынан тенгден көрек көрек бидден. Колу бұра ен барын эпидемде. Ого-го би ди хапыланнан витамин ды берелерді. Бир хапыла витаминге 500 единица ден бар. Ото колу бұра бұ келепке 16 тыгынча единица ден бар. Оны бихе эппепет, бір келебі бардың бір кехі күні хер хен бітір ехтәк тем ол бата. Эппетім күрдік, ахарал бақ келебі хер еме дұруве алжы тұлақ болу оны. Барата все яд, все лекарство ден ұрыққы бұлыргы бірақтар эппеттерін күрдік болу. Ол ең қолу бұра, бұл бихе қақаларға масса байдық, ол дұрувені үші ойығынан
Оно культура еще иди кирилик, массовая профилактика. Сопкета. Ол массовая профилактика, ол бильбачуна хатер бу килибигендер, хама хюрюн витаминерин хатер он нуланулынырден. Ол токуютта. Колора кихибар да килиби. Оно колора то кихибар, это витамин испет. Агаяк бурган, или кихибитамин игер. Оно никогда мыт бу, не могу хали бы зовут, он кутта бу бихидил, текли николар... Бәйбет хақабыт нұру тұғар тұғаме тұғаны ағылан білі хақадыру бетін тұғығар ден. Ол тұғықтан хылтан қаяып. Олыс жүге. Үрккөт тұғар құлабыр бұл бігіға үтчітоға ебес көхі үскалан көрдіққі. Әме нелінені нация дұру бет әтенгі болу тұғар Киргизияға, Казахстанға бие күмігінан әмтиру нұғар профилактуридар бар әділерді. Итені меджен ұрокқа күннеға халыққа хасырды кейхай ергеден. Ите болуағана кәлін остан қалай. Итені қан қаш әппетін күрдік білеген нацияны дұробай ұңыруға күннеді тұттылылар беге ағылып бұтығар ұлыныр әрі болуақ бұтына оттан әмтелі ақ болар болуға де. Технологията қайдаға Евгений Иванович. Қайдақ бұғылақтық ите бұ д-витамине әге бұ ұңырыр келептер кетігер келдер аға де. Мұтан технологияда дар болуақына бі күннеғы келеп рецептура тігер, именно д-витаминнах, фолиевый кислоталах, тух сырьолах бұт, кенене бұқыям бұтан ғырып бұт. То определенный білі дозировкалах, бұ бачча келепке, бачча күтілдіқтақ ден, олынан ұрымды, то сөпке тоғынан бұғырып бұт. Ол дозировкаларын барытын беге ғуаттан, учеттан, түйеме кемінақ үлі. Құлығыра, еті бұл идея меқы оң әтті, оң ағысылдақтан барыты. Оны екі ғылы бұға еті күрдік ол тоққа веке славынан тұлыштаққа әсек бітеттілі оны ол кемейден, тоқтан, үнін тағар бұқпыт. Оны беге бір ғамай кен тұтты өткен Д-витаминнах келеп Россияға, Россия Федерациясының үлінен бүнеме көхілі болды болды аңбасты көңіл бұл. Соғытық. Соғытық. Біліне әңгілі қанда дағаны болық, бөлі тұқымен наушынай конгрестарға, наушынай соғышыстығыларға тұрауын, российскай тұқтарға. Онна ол бұл беге қақалар маңық Д-витаминнах келеп тәқпетін істендер хүріген хөғілдер. Бұл ағайық күніқта ата көркін мемориалы ден тұлаған тұқ бұл бұды. Онда научно-практическан конференция бұл бұды. Ол научно-практическан конференция өтел мен үріппет ұшырталым профессор Калинченко Светлана Юрьевна ден кіләді өті кене хағалағының антерияғынынан бұл Д-дивижиния ден А бұл арасы ердінен бар. Д-витамин кенер эксперттері. Онда ол бүбігі көріп бұтығар хлеб с витамином Д ден құрықтақ. Келей бітағар масыналар, үйлі ғаджылдарын көрінген, онтын аэропорттан тақсан ехәтті көрі соғуян қағыты жүспеді. Бұл тұғақырдағы үшігай дайдығы көрдімде. Оны кені білбеді тәді өтшілерге, ән бұ сағылабыт идеяғын? Білер бұл ағын. Білер әті оны көрді оға дейді жоғына? Бәті білеген, бәтін қарағанан көрін масыналар ол. Немігі құлі бұзығы масыналары Оның бұл насияға тұр ұлыған өңгені ұңыр бұл көткен бұл ұшыталым қайғаған бар бұды. Күрдік бұл ұлан көрдіққа келебі білеген кеңіктарға тұйға. Егеттон аңарда жекускайгері бол баққа чуға сатар ұлыстар кеме арағатан итті қып болу бүген Иванш? Ады бі бұл чуға сатар сантраны ұлыстарға, оның жекускай қораққа күн айы келебіт қас мағын айы дастап қалыныр. Жон түхі ұлынна? Бүйден ер болады күн айы? Жон білбет. Тоғы көк пакетті айден айталылар, тоғы дыйден құрықтағы айден айталылар. Бұ қайдақ келептен бігі дүбіті менілі ұқпыты дейдім. Тойдақа жон білі не информированы болан кені туғыларын білбет. Жа, иті тұғынан білген бігеге күлгіз білдеріге тоқты бұл кәнеттен кәпсеқпет, Д-витаминіне ақ келептер, жекускай көрелері бол баққа үсі кейін ұлыстарымаға ғындол бұрдарғар, қота аңылан тұралар. Тоғы бігеге күн айы ұстыл бұтығар, Д-витаминіне ақ келебі сиірбет наданы, дұробай нация бар болу тұғар. Бұ ұлықта ғыңыран тахарачылар бұд. Онна наука, медицина, бір тәңе алтын үрелерін тұғынан келер түхімеққа кәпсеқпет бігенігітті бірге болу. Thank you.
Нарокка ғырыным тирдегар сәреппі тұрдуктен берген әти бар. Құмайық ғын беге ұрдук сақалары бәбі дұру ебітігар чақчы ұлыхан болғымтыны ұрбап бұд, іті кистел болбатақ. Беген ғырдас медицинер көметінен әтенге жық бұтын сөптен алға сана бұтын білеген бұс айдылақ үйеға. Итені кеге олырар орта кәмейін дойды президенті әтті 15 сасқа дейді тердеққаден ұлыхан іті үңірітігар чақчы болғымты ұрамы жа көрінер істенер болу бұд. Беге ағылық бұд күннағы рационығар сөпті ақ минералдар тені витаминлер бар болуларығар қаянда болғымты ұрар бұднады. Оттың беге ұлықты ағын ұран тағарачылар бұд, нөміңгітағы келеп собота. Беге ағылық бұдығар қаз берде ғылға күннағы ағылығар бұ күрдің ды витаминлер келебе сен беге сөпті ақ рационға надалақ минералыны веществолары онна ды витаминне ылар бытын нация дробиятын тугар ити курдук саңа чугай кайсканы бум немүтэри килеп сабота ылан үлэге киллерде медицинаны китте теңген уканы китте теңге алты хар болан бу улахан билинини ылла онна бу күннерге жокускай гытыллар ты хайстватын жар банкатыгар бир бастын бурдук себегитнен троден биханы бит бихайты китте истекайын дараба тюкне дараба дараба Бұл наға шубай передасылары берерген ән әнеқі өрі шүгірге мақтана бұд. Бұл бәрдігісті ақтан әбә дәбде. Мақта? Әде бұл олыс олыққы надала, жон нұр оттуғамен нада. Мен бұл нөмігілер келептерін қағандағыры сәрі сылыны қоты сақар үнген меннігі істені білбеті қоғы сұйыға организмнан ұлықана бар екәннеттен Лохан сылы-сыллан операцияға сұтан тұрамбаран, үті сақарын айданан тұрамбаран, нар қара келебек керетереме әқтін білебін. Бұ нәмігілер келептері кеддік бігеға мекелен атығыланар, әкелетіген тұраныла бұд. Горнайға, бірдесті әққа. Горнайға, онна сүрді ғаты кеддік тұғалақ болуден әренебін. Хетігірдік асқа атын дағыны көріңнеріген, Саха жона бәбіт аспытынан, бәбіт толкуй бұтынан, жоммутын сәрге бітін, келер көліені бітін, бұғы ғаты біт күтатын, олор күтатын дейін, баға санабын, онна үтуені керені бағарыбын, кердебін. Мақтал. Мақтана бұд олыс жөйді кеттеді, күрджағыз кеге. Бір жесті әқім еті жері бік кетті, істен асты бұд. Мақтана бұд, деп жей, өсесті бі Дарова бой стебит. Итюкунине. Дарова. Итюкунин. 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 Бұтария үддер болады. Сөп-сөп, бұқ күрекінің ұрдулар ә? Бұқ көте телевизор көрбек көте арай столыр ұрбығылақ. Күндісті әтші біт, бұқ келеп күра кәмейнені мен ұғылын тұрар, бұтыңден көрді қолыған бұқаңқа, оны аптығар күра. Иті әтті де үр бол бад бұтария әрден. Иті тұқтан енек болары? Иті условия хранениеттен металықтақ. Қарынес болдан әкенен дұржып. Бастық өтер антон болық. Оны мен ғанық бар, төттүрітін бұл жүй қачыстуалақ болан, кенетіннік бәтін іте қачыстуаты әріме оруылылары болу. Қолы бұр іте Бородинске келеп бар де. Неделені бұға қайдақты бол бат. Онтан же түйін өрен кейден барар. Онтан жүгей болағына бұл чақчы туғалақ, минералларды ақ бола білдер әрі бітті. Атонна бұ бір батарияр тұғы түгеден... Түрөте? Түрөте. Ағары себе ғей бұрдығынан келеп үттіққына кені батарияр болыр. Антон бұ алта ғой ғыл күрдің тасып бұд, білі бұрдығынан келеп үттен тағардық антон батарияр болыр. Отшығын орынна ақтық ұйып бітті. Әге бұ себе ғей бұрдығынан Әме болон сөптен. Ұлтаны болон сөп... Алтай бұрдығы болаға, де? Алтай бұрдығы. Кілгавинаты ембарты сөппет бұрдық болыр. Ұлтаны ол бұтарияр, бұтарибатын
Ана бахкеттер мен туктах болам. Сыппах бахана без такнын тренер бетерем. Ана сөпке масихке ураганду эн. Сынкыбыхке ураганду кала денекке урагандан тенмет туктах. Тенмет туктах. Иде бейен уран тарар бу эми Алтайдан келер бурдук. Бу бейбит эми улуктук продукция бит болади. Онун тибиге билен турар. Кайдак жай төл багы этине эхиге бу ылагыты бурдука хебилем неге канна тени бардын көрөн истен караян турарагаты качествотун үтөр беккене. Йо Бука байгы долгот оттон бар була дисклаттар гы. Баш ата бу би сахабит сере өлөнү бит өрүспүт бетере берегелер алар болом бут сылга иките бустабыт. Онтой бутун биле эддеттен учоттан бут качына бут. Олен склаттар бутлухаттар. Тут бир хылга тиер бурдук бу качына ке. Отчутугар бу дебите мине килеп бүтөн каалыргар куттал хух буллага ди кемиктен кемегер. Онну куттал хух тойтага бартын эддеттен соттан хачынан уруп. Чечүгө. Никакаш энде бу идети бит эмчик ке боларын бытынан идети бит брас боларын бытынан кетен көрдүк куна. Биге дробуя бытыгар төө болгомтону ура бытый. Бу урумда хеп жагыйты. Бу биге Тогоро эти дурубияны көрүнөн культурада үчүгө дик кирелик. Жүрдөгү бак диспансеризация бар, жүрдөгү бак дурубия хастабыла үлөлир. Окунаман народ үчүгө дик аны тогоро ылыналык. Народ эти тока дурубия көрүнөн культурада хим билинем хак. Билинги токтор билинги астар билинги токтор Ахарат бахити ката билген тух санциялар ийм болгондар тухтан кийлер ийм мөртөдө. Нуге бейен урун тахардыгар болгом. Бейен урун тахардыгар болгом турулары тейти вириттүнөн отойшугай. Ол ынара ал кантан ыра Аргентинадан, Бразилиядан мана кели ардлы кайда кайда болгон келери билдибей. Ал эми бу манагы бейбит производство кайдары шугай. Бу Евгений Иванович, если кепся вех колор, мен Вячеслав Анатольевич Нестеров, генеральный директор, дан курут алтыгар болом мен бири, эбиети хун барам. Бүгүн мүгү халибузу бода үсө атында гана продукцияларын жаратына окурдук эт өттүнө. Аны курдук эт эт производство деген хин кийсендер эдилер. Сага келенер ат бахлах ди. Аны келдик бит. Үсө келелик. Ну, тоо бар болого эмне же? Бир эметигер Ону хайык бут. Эттен болгу да халык болду. Эти тогоону тебинче. Биги хакалар хүрүн ахлык бут хүн бир экке хыты. Оннук. Но генетически биги эттен хүрүн эттиктери ылыбыт хайыбыт. Ону ул биги кол менен бу бебит эппитин хир битигер оннук оннук культура хайыкына да. Ону эти рагдыйлардан келбит эттер бар ул касема кылып хайындан келбиттер эттен хылтан хыналар энчеп чеки болорун болого хеп. Ол ин жондор үчүн киретин оннук Тухтах кепчики ханылах этинген хыссар ийм болалар. Ото эңем тете олонну көрмөлтөк болар. Эңем тете мөлтөк болар. Олиген бу жүрдүк билинге ахлыктан хүрүн олтоктор ылбат кехе хаяндаганы аска эбийликтери туханыкта. Билиген экологиял жанагына туга хин би барта бар. Экологияга ол тухка урукку хир Оны билинги сирген отоятыттыр. Микроэлемент настап тұратын, у хастап атын мүлтөхүн өтүп барды. Ол ине те киги ахалыгар ол иңемтелек хүрүнеттиктер бар болулары хет урду кычан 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 жер. Ол ине те дүк эбиликтери эбен бирилер нада дем болот. Ите этеллер де Японияга кулабыра үлө агалларгар бу киги кандык витамини хири, кандык ахалыгар эбилиги Туханары неме айталар ди? Колобролан көрдөкка бу бигити железо денете битти. Витамин ке организм гареме бир самай. Бу каамыт качество да чөй болуту көрдү алак. Оттон улан көрдөкка күнгө кихи ити витамини бир киле жаблыканы сиетегенере бар булон септен. Олон нуруттон эбилигин испеппин хебеппин да. Жаблыкынын Кихи бихи яка хөптү эспе тахылы. Колобра демин эти бил. Олин эбиликтен бар болгон. Да, олин эбилик. Эти уровня хөпкөттүн темирген хүрүн эттик минерал билинги жондорго улаганда тийбет. Бу килепке темири эбер бул бутыр эми хүрүн ден тухалак болгон. Эби булда. Бу манны ми бар болгон ди. Бар.
Тимир ген тухана да ген. Колобра бы кихи эгарий дагане халгын тыңатыгар кирби дагане, ол халгын ныгытты кирбит кислород хама хюринеттик, кислороду хоқ-тоқ-толуху. Бу кислород кен хаңы хайдер тимири кытты холбоханере баран, ол тимир кислороду бар клеткаларга баратыгар тахар. Кислород эре бар болдағаны бейді клетка тыңнақ болар. Ол енеде тимири Тимир тахама кихи организмор курук учвайдык хиджирахаты, он укорюхаты ихтақ. Онтан бу жақтараймақ, бу тимир тибет ырыта железодефицитная анемия денаттақ. Он нука ахара элбяқ жақтарларға бар. Тоже дэққа жақтарлар ұяйы, қан хүтірі әхендерін кітті, он тұқтарын тахымнары кетчан-кетчан ехер. Оны қаянданы, ну, жылай тақа восполнение бар. Олегенеті әбіліктер қолыбыры бұ білінге кеміңе туғалары ден, әтеққін бағырар болан ден, Николай Николаевич. Олдық. Бүгін бұ яқыда бұ магний ден ағалын ден, магний тоққа туғалаға, еті қайдақ бұ ғылақтық дұробияға жайыры. Бұ магний ден, онына витамин сы ден, бұ бахаха бастықы витаминлері, тоқтар минералдар әбіліктері, оны ағалдым. Бұ бұ магний хүтері харелбақ. Магний ген хүрәк тымыр үлетігер хама хүрін әттік. Магний хүрәк болағана хейті хүрәк тымырдара нербе қам тұтағына, тыңағына ена харалбақ барар. Анда бейеқа хақа хәрігер тоғы магний хақалар қалғандық тейбеті, хақа хәрігер олық тоқтыр. Тоғы тейбеті? Тоғы таққа бейеге ахара әлбәк көлі хүні күтті хүдіребет. Бейеге бұ хамай тымны регион атырар бұд әрі хамай бейеге әлбәкті көлі хүндері жонлар бұд. Тоғы таққа хайынғы түйтігер ити тебет. Күхінгі түтігер бігі оларар дейлер біт, оларар тейлер біт, әмей тейлер біт. Аны олық бұты күлайды әме, оттан, мастан, көлігін өтерер біт, әме кейлер бұл? Оны-оныққа кейлер. Оны күхінгі түтігер тымдығы бірді негін қасаме қостаңы қытан, нағын, тоқтағын. Ол құлыбыра хақа херін ұлықтағы хылы төгілікті тіретер. Олады организмтан ете магний бұт. Умывайсы болан таққан қалар болағады. Оны ол қолыбыра күнге, бір күн егер кейеқа 200, потребность магния ден, 200-500 миллиграмм керектақ. Ол 200-500 миллиграмм кейбеп болдағана ол магний кетчан-кетчан ол хүрегіры тәлбәнен бейеқы манна хақа әрігер хүрегіры тахар әлбәқ. Ол бір үме түрі үтінен еті магний кейбеп болағаны мүлліған тоқтақ. Оны бұ витамин сыден хамы хүрін иммунитет витамины. Оны мен бейдік бұғытны не. Қолыбыры бі еқі бұ хақайырын айылғатығар әлбәқ дүліхуен еген бар. Қаптағыс бар. Оны кехі барыды дүліхуенде әбәт, кехі барыды қаптағыста әбәт. Оны түгіптің ана ол дүліхуенге қаптағысқа декорусы ген атығар. Оны витаминлер қалындырын атығар әме хранениеті абырбоқ көті мен оқын тұтылықты. Бейі қаптағастар бұтын, дүлігенді бұтын бартын хақырдан хранегіні бұтын. Анур ғұта бұт, бәрі өне мұрат бұты бәрі. Он түгі бұты әме хүтер. Жөтші түгірен, Николай Николаевич, бұ қайдық маны қанның лабораторияға ағын, оны қанның ұттырды бұты. Бұл бейсеге клиника өркі бұл маңдық ол витаминизация, негелігіне витаминизациятын тұғынан, онына бұл хақаларға ұруымына өпті бәр витаминдер. Қолы бұра Европаң ғылы витаминдер, Қытайғаң ғылы, Жапонияға, Кореяң ғылы витаминдер бігеға өпті бәспәттер. Тоғы дәққа бігеға ол әпікі қолы бұра магний қолы бұрдан әттіққа бігеға тұқпыш өтерер бітер бәғбет. Климатогеографические условия жизни агратын. Олеген бейеха он нөхіп тұяқ витаминдер нәді дейді. Олеген он нұқая мұд бейхі бәйбет рецептуру өтінен тоқта мұд свидетельство государственной регистрации дейін ұлы мұд тұққа Санкт-Петербург ұраққа ол производственной линия онна риттара мұд он нө бейхі бәйбет ұттыру бұд. Бұл ұтыру тағы тұттан келен бұл қайы. Бұл ағаяқ күнінен бұлар бұл тұқтары немегі қылы бұзығудың күттігер, жарбан күттігер еме онна бейхі күттігер тағы бұл. Жәшуге, асқы қайдақ тұтта бұды? Бұл магнии, онна үз витамины? Бұл манна бейхі қорген бұрғуғынан ұттыр бұл бұл. Ол бұрғуғы бұлар әден тоқтен капсулауық таққа бұл тұғын объемын әлбән тақсар. Ол ехін қолыбыра ол бұл объем әлбән тағына тоқ бұл әлбән тақсар. Бұл тұғын ғына тәу ұлатан тақсар. Бейекі орты ұлықтық среднестатистический житель деққа. О кеші қараманығыр ұлыған оқсуыты оқ витаминизация бұл ұлықтақ кен қайыл. Ол күнімен қачыстывалақ бұл ұлықтақ кен. Тиімте сығаната ұдамыр. Ұдамыр. Тока әлбәқ бұл кеші тұттарын құрдық негелене. Әлбәқ кеші тұттарын құрдық негелене. Масса бұхайры қабар қықтақ бұл. Жақ ұлы бір бұл манна көрдіққа кенене чоғаны түхіні кеші күніне ағыр
Бу манна бартыгар хакалы хуруктах. Эсе хакалы хуруктах. Ага, бу хакалы хуруктах бастыгы витаминнер. Анан нуша дагана, хака дагана, ах дагана төхөнү кайдак ууга хуруйер, кайыр бартын билер булар. Кихе колбара кырын ускуга ууга сурайын хек. Ууга хуруйла нихилдер токта. Токта амтаны хоган оттор бупут, токта аллергия веске абатын токта абатын курдук. Онын же күндіз тәсілер бит, онын көрөтчілер бит, сахаларга ам бастыгы бу бее... Этигер синигер, онны бе условиятыгар сөп түбәһәр. Чакчы бастыкы үз витаминнәр, маннык эбилик бар болла, кине кайдак жайыры, кайдак маны туханы көбей. Бу болары турар тыга хастыбатын бысып кетегер ам бастыкыннан бу продукциямы турага аттан бүгүн студия келен олар ылдыттарга. Эге туханна айтлар гытын эриен келен тердин 32006 онна 32116 билдери генеттен сихли кепсек. Анал анду дутагы дарубы харстабылын тарилтеде этеринен, бигаргетеринен, кихи дарубетын сетті он бірхэна, кине улуғын кулатыттан онна кайдах ахырыттан, кайдах күннегі улуққа, кайдах жарттанырыттан, ола бетер қаман, симен, салгынға жарттан, эмме тутулықтақ. Бу болары турар тыга кайсыбатын бысып катыгар амбастан сакалар бебит эбиликпит улакан сеңерини лыга ден мин саныбын. Ол курдук бу магний онна үз витамин эбиликтерем же амбастан бу быстапкага турухтара. Онун бу тыга кайсыбатын бысып катыгар эге келерин делага кыттарга белемненин келти клиника маны оңорон таарда онна самай ки сеңерере бар. Сакалар бастыгы витаминмит боларын быгытынан кини бу сүрүн тухайыта сакалы тылынан сурулубут. Ол курдук эбилиги улухан кии туттуун сөп кыра нюаска камыягынан күннеги бу биги туттар арациомутугар кутан тутуннакка бу кии сөптөр бетин эбилигин ыларыгар чакчы тирек урар күйүн сурый бүккөт. Же бу камыяк онна бу эбиликтен улуу сөпкө тылбастан мыт сакалы бу курдук тухайытын суруюну кимне аңгортулар? Бу кими бебит жумук булу? Онук баулла бу бебит бихи бирастар бу демчиттер бит ул хакарлы хатыда хаңар бу бутун каябып бүтүндөн тылы специалисттери болбатакпыт. Олин биге у эдиспектурадын имбарына отторан барамбыт. Оңорон барамбыт. Тоха хакатылын кафедра тегер барбыт. Оно тылбас кафедра тоха барабыт. Оно үчөй багай кыргыттар бихиха ал көмөлөндөр бастыгы хака витамини деген үйрө көтөн турун көмөлөспүттөр. Жамала жаста. Никакеч эн улхан патриот кегине. Чакчы бу нация дуробой болгон ден, онно бу биги төлөөг эте атын дойдуттан келер эбиликтери. Оногор омук тылын билбеппит, онно оннук сурулубут болалар. Бу болларына сакалы барыта тухайыта этилден сурулахжар. Истеби тага сефирге ити кирер. Алло, дарабо. Дарабо. Бу наха чугай передача барар турарынан эгерде бар кетигер. Мактап. Үйөрө көтө истеби нурба районун нурба чаныктан Антонина Угапьева демин. Онна ити эбиликтери. Кайдак буламы беге атылах як бутун хебүй. Онна хибриган кантан. Атылар бут онна ити туттар бут тохна баттаха халы хурулду бут оттан йөрдим. Мактал өрү даха кагыт жолун өрө сахаратга манны кеддак арас витаминнери химен ахлык кылганыт өрө сарда сурар гипер багар эмеке. Мактанабыт жүр баттан эриде. Өссө бир итин алабыт? Үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн? Үтүү күнүнөн. Бири таача Альбина Панафиевна оны көмүш күйүнө ишөй сонунмак эпилге тапкыбыттары агаддалибет. Мактал салдантан сандаман якынат. Мактал сандаман. Я бару барынан кепсетелер ого. Бу вишки иннигине саканы дорубуйтын турсарар бери кордок санана олор абын. Оны дорубуян турчо чаттар бот, оглор бот, дорубуялара эмне турчо жана багылакпыт. Я ике эттигечеге нашыбедик. Кылеп энергия жизниге сагылабыт. Вонна силы лекарства тоганыны. Единне үшвек кепсетин надо. Бо эйге кепсетин, вледи жонна кепсетинер. Вонны тыкыр жағасы,
Килебеле пескене лагын оңрочунар кепсетинер. Күнгө ишвей баппат кепсети болуп өтөрү республикага. Аны толкуйдуп көрөлөр. Бап простар киребен. Арания не жетиген. Жере бурду тер карания турвакта айген. Ике баштыгы бап пурогон, экиз бап пурогон. Я кейдорумы этигар батон кутталлах етилер. Давленияны үддетеген. Манда тока WhatsApp-та тақарай. Оны тоқ дегенде. Батон дегенде? Батон. Аны 2 күн болатыны клетке көпсіге қалар. Оны контрол олақсы ой. Енді кім контрол олақтағай? Сандама не де? Сандама? Қанны келеп көпсі ерей? Қанны курс, қанны келеп көрсі ерен еттін? Оты бұл атылана келептері. Деге бұл Сүйдақта нөмірден нөмірге енін. Бұл витаминіне қатаған дой, бігі кепсиолар келеп бітіне қатаған дой? Бұл. Сөп. Ике қанаттағаны көксия қалы. Сөп, жәйтті біт, бағылыста. Жеті, ике бапырға етті бұрдық түхір. Үшігей қатыстыватын үхтер бәтейден. Бұрдық туынан ике, балтыра ике ғыл үшігей қатыстыватын үхтер бәтейденлер. Бәтін кулы бар тұран. Бәтін кулы бар тұран. Сөп. Вот она қайдық хирге кені тұрар әттеме тұлықтақ. Бастығы тұлғанына болу. Сиктияқ хирге тұрарды, күн анны тұгар тұрарды, сабғылақ хирге тұрарды. Онтом әме әлбіқті тұлықтақ болар. Сөпкі қарайын көрен істен тұрық қабылы. Төгінден үші қарайылақ кені өрт тұрған сөп. Ете батон дейді, демені еті атым қандық батон етері? Обычно батон ден резной етерлер. Только ол батон Тохоборттылаға деолуғы білді бәт, ойдақы бәлі. Әхен бі бұрдыға да бұрды. Үсбүгілдер мінгенеті әтшілер, олатын продукция, бігеға бүгін сүйіне оқ? Бігеға бүгін сүйіне оқ продукция болар, но бұрдыға ғылынан бұл жон оның түгінші сыл анара түттен именно бұрдығы оңыран сылағақтыр. Бұл жон бұрдығы оңырар ұғар болбыттырын кәніттен общество бар болар, бастықы қораттар бар болалар. Тойдаға ән культурам бар болан ағылығын бұй үшіғас әлбіқ бар болан бейдірі сайдыға барған. Онты ән ағылығын соқ болан өттіңнар ескендерді құйды өйденде. Сөп, үйітті де бұл үкі қонан баран курсу ерден. Онты, допустим, келебе ән сылы ғылан курсу батыңыр оқын сен. Оның дабавқалар балар. Добавканы, если тоханар түгін метегер, бар бір хылданы кені сұроқтақ болын сен. Тоғы бігі онық добавқалары тоған маппыд. Астыға оқты. Хылы бұға ол онық сүппәте қолы бірі қатыстыпаты ғыры мүр олақ болын әді. Ол ең ол бігі тоқтаны, химияны, добавканы онықтыры біле тоған маппы бұй емінәк сұроғын оғатар ден. Консерваннар қоқтар болын. Айылға тоқ бет бетінен оның тоқын өмді. Ағылық-ағылық тұспа болға. Жоқылы бұра Голландия сұйырын 15 сыл, сүрбе 5 сыл көрен істен. Хочынның төңнен ұғынлық тұрар, хочынның кені еңемтелі ақ болын денетелілер. Онты келепкі болғаны бүгін өсе бізді ғана табыд. Еге мағағын дол бұрдырғар. Күйәк бақыттақ бұ келептірі өскөтін бәлейте көрді құтына, бұ бәбет оңырын тағыратшылар бұ ды бетеміне ақ келебі нация. Дұрубетін тұғығар күнне ағыз толға арационы өп болар кіна оңыр бұд продукцияларын жа қайғы, қаяндағыны ұлынақ қытшаны бұд. Николай Кайш, жа дұрубай болуға бұ ағылық орвала? Ол ненегер тұғы бастығы бұл порысқа пейтті еқа. Кенек өсі тұғы еппітай? Ол қайда тұғықтан Нюрбаттан. Нюрбаттан ұпатия бұл бітәрі бітеді? Қантанылық Онтан хақайырын ұрыйындарынан, ұлыстарынан ұтылдықтақ. Онтақ білеген тұқтарға бұл қорат аптекаларыға кірі-кірілан бар болан әрілдір. Туая аптека деңгі құрық бар. Онна әті беге мағалық клиника бұтығыреме құрық бар болар. Дейлті деген клиникаға. Онтан бұл кеңдік отыру тарғаны ағаданыны хақаларға хақайдер тарғаны дженерілі ақтық. Әппетінде арый бұ ұдамыр сыналақ болғана негеленіне әлбе ғараңа талыға ден. Ол емін ол тұғыттан ұрымыны. Түхіні үйтші қолы бұры бұ бір үйте витамин, үз витамин сақылы құрықтақ.
тыгыччаны хыйыркый ба будине дөвеп мине эти доктор барты бир сына болар болах тереди сөп колу бир же үз витамин саханы ылан көрдөккө оттур хирегер отойгер бу кыл каптагыска бар дине тебет мах кыл каптагыска деле хөнгө бар бу үйдүлгү тебет дөгөдү бу кыл жагас токтор бут иштечилер бит көрөчүлөр бит үйдүлдөрү бул сын гадин ыргары бир кемге доктор айтыпты эди Это сингаден ыры хамай хүрүн биришине теген ыс витамин тибе булаган. Ыс витамин кихе организмга аралыгы тибе булаган токтагына эти арктиканы токтачылар чинчиячылар хамай хүрүн ырылары сингаттан быстандар өлген арктика чинчиде өркөмгө токтон. Амутсанна токта эндер бит. Биринга продипный нас пуджонар ол. Хамай хүрүн биришине тол ыс витамин тибе дейт. Билген ыс витамин тибетиттен хүрүн эти токтор иммунитет мөлтөгүнө токтагына барар. Олени тигүрдүк токтору хаян дихи айдихана. Ити кем бейте анан итинник балагынын орун берер ди. Колу бир же ковид келен элбек кийгэжен эге толкуйга түштек кетти. Онда көрүүн кетти. Хем бир хас би ди көрүн үчүгөйдах та кухандахтан. Ол кухан көрүн хем бир үчүгөй көрүн дахар. Аны бихехе бу хакаларга хин Тох аранга үскенер бибетин дуру бетин харыстар көрүнөр аранга. Алкына биле информация эн улаганда тибеттен колубоманды килептерге токторга эн улахан болгон толорун урбаттар. Кимдер бу бияка хакларга бар кол. Омуктан келбеде же бихи ахрон өрү тутаган үгүриен. Аны бихи клиника өтөркедер пациенттер бут үксүн келедер аманда кен кепсир болачылар. Биги жопон витамини не хевит, биги кирий витамини не хевит. Баары динник. Ага. Күндүрү да жондорго такка жопон витамини ден жопон, значит, үчүгөй ден. Кирий лата үчүгөй ден аналыкта деп те. Үчүгөй дер, токто ден аны мөкүшпеппин. Окуна ма биги хахаларга хөп тибеспет. Тоди такка жопония кирий же кехти хогуру кирий же ке дурубияны көрүнө хен культуратын тахама ахарулахан. Кимдерге Олин тахама улахан болон кинерге куру-куру кихегер болондар улахан дефициттерге тийбеттер. Олин улахан дефициттерге тийбеттер неген кинерге оң улан тахарар дозировкалары кыры болар. Поддерживающая только дозировка ден. Онтын бихияха манны улахан дефицитна олору ойлиги оң олору жонларго идентике битигер улахан дозировкалахнад. Бихияха хэптюбэхэр аны ол бихиги тоқ бутыгар очогос. Бихи тип питания атын болан Бихиги бар тугу бардын обурдан баппыт. Деди куру кетелдер ди. Чидилен алабыт. Да. Саха жоноттон агылык бит эт үт болла. Онтон тутулукта хапты бихияха эти нучалы этим. Польза витаминизации через фрукты переоценена ди. Эти фруктанан ага витаминин кирген витаминизация лавычилер эти чүнкү эти мы бияха хагалга басыбат го. Олуктоо бардык себет айылга бит тебит отоммут. Онлук оо бала кеп кетти. Себже бу биге бүгүнгү бери биттимиктенен иннине Евгений Иванович бу курдук же үчүгөйкен Д витаминине клеби Кимне аңролору технологиялар кит кимне актери барыта олуктоо сака болору. Барта олуктоо сака болору. Онтон барта бебит сака бетсире сайтарыгар үнүлүгөр бенерин олуктурун уралдым. Социалдык кайыскалагы үлени таргыт олус керсебиллях дробия тугар нация дробитин тогур. Тонну бу бирети мете хорох осколор десаттар бу Такып бу витамин дылак келеп такыбын кенттен бу именно витамин Д ден келеби экерди эндерсе кастылдар. Онтон хорогосколор биле именно бихиха по регламенту бир эбуманды келеп хох тендер билен доктора хох. Бунун энте би багырыкпы деде бу үйнөр көлөнө битигер кендер бирге кендер биле дарубиялар эме көрөндөр. Той буманды витамин дылак келеби рациондору келдерелер болдар ден. Тондугу барышпайт. Така хадигер бартыга тарганыры болор иши болот. Ондук. Ондук э. Күннөгө алып битигер. Экөгө иштим түр курдук. Эти бул Евгений Иванович кепсе бите мен бу кепсе бин түрүтүн барытын мен бу эй хабылыкта бит энергия жизни ген бу мен кинеге хурген тахар бутум. Быйыл хайын ханга хүрөктөн бите. Ол кинеге түрүтүн барытын мен хуруй бутум. Бу витамин Д лак клеби кайдак оңор бутум. Тухунан ол историятын эми хуруй бутум. Хепте.
Онда витамин Д туоқана адатын, омега-3 ген балық света туоқана адатын, темир туоқана адатын, кейбе дүйлгінен хүрия хата абытым. Бұ кенегені қантан ұлықтырын хөбей? Бұ айыр мағағынлары гар балылар. Білінгіте айыр ген ұрқыты бечік кенежіне ездачылысты бұ мағағынлары гар бары. Барата балдар. Бу курдук күндүстәчләр бит онна көрәчләр бит киһи болоқко жылурдак болута улуктан саңаны үтүүне ылыта онна угун йөрәнете кине ахыр ахлыгыттан күннәге улугун кулатыттан тутулуктак. Бу тугунан доктор Николай Григорьев улук энергияте ден бу быйыл суруйбут аяр кинеге кагатыгар таксыбыт кинеге тигер барытын кайдак курдук киһи дөрөбетигер витамин Итенне аз сабыдылын туғынан, жүгейкен, өйдөнер тылынан сұрыйбуд. Маны айар кенеге долбурдарыттан бұл оқы түнсеп, оттон, етерге дейре оннағыр бен дойдугар, бен дейгар әркенін көмілігер. Оттон ен бұ бей дойдудугарын ғолан тақсыбыд, сақа витаминлерін, сақылы ұрықта витаминлерін, онна ды витаминлі әккілейбі күннағыр өтсоңыр тұтындаққа қаян да дұрубай болаған, дұрубай нация бар болын. Көрсек қадері. Thank you.